Bar skol-veur, donc me 'meus divizet lakaat ma anv 'vez evit ober ar pezh zo anvet le DU 'barzh ar CRBC, fi oar petra eo ar CRBC, 'ba ar skol-veur, 'ba Lai, e kreiz-kêr, hag ez eus mediaoueg, dielloù ha tud kelennerien a labour evit ar CNRS hag Bon, me 'meus etre 2010 ha 2012 'meus heuliet ar kentelioù tud evel Jean-Christophe Cassard, bon marvet eo bremañ, un den barrek-tre, ouais, Jean-François Simon, Yvon Tranhouez, ha tud all, Nelly Blanchard, Manaïg Thomas, hag all. Hag evit an DU, ret e oa ober ur mémoire. E divizet 'm boa studiañ an anvioù bagoù. Hag bro, kroget 'm boa ha un devezh bennak 'oan o pourmen e-kichen Lampol Plouarzel am boa gwelet Fañch Broudig. Ha ben int komzet deus traoù. Hag lavaret 'neus din, ah ben te zo o labourat war ar sujed-se, Te oar me zo ren, enfin pas rener, prezidant ar kevredigezh Emglev Breizh, moaien 'z eus da embann ul levr. Ma 'teus traoù a-walc'h. Bon, setu 'm eus kavet un dra all evit ar memoar hag e-pad tri bloaz 'm eus labouret diwar-benn an anvioù bagoù. Setu. Chañch amañ. Amañ 'm eus lakaet deoc'h fotoioù. Bon, bagoù Breizh etre alors e peogwir ne vez ket gwelet ganeoc'h etre 1850 mare Napoleon III ha bremañ. 1850, hein, Ya. Setu. Bagoù kozh ha bagoù deus a-vremañ. Ar studiadenn, ar pal ar studiadenn eo eo kompren penaos 'vez dibabet anvioù bagoù pesketa karterioù mor Breizh. Enfin, da gentañ ne oa ket karterioù mor Breizh, e oa karter Gelveneg ha Kemper e vo gwelet goude-se. Met amañ hiziv 'm eus ledanet an traoù da da Breizh, enfin surtout Penn-ar-Bed. Gwelet ah ya ya e du amañ e vez ket gwelet mat. E bep korn ar vro ez eus ur karter hein, ar tout ar bagoù n'eus daou lizherenn ha goude sifroù. E e gwenn 'm eus lakaet ar re a zo atav bremañ hag e du ar re a n'int ket n'int ket. 'Vit krogiñ amañ Sant-Malo, Sant-Brieg, Pempoull, Lannuon gwechall, Montroulez, Brest, Konk-Leon amañ, LC Le Conquet, Kameled CM Camaret, DZ Douarnenez, AD a zo Gwaien, Gwaien Audierne, GV Gelveneg, GV a zo 'baoe kant bloaz a-raok e oe Q, al lizherenn Q war fotoioù kozh, Kemper. CC Konkerne, LO an Oriant, Enez Groe, GX, Etel, An Alre, Gwened, Sant-Nazer ha Naoned. Evit kregiñ 'm eus lakaet deoc'h un tammig fotoioù kozh ha fotoioù deus a-vremañ 'vez evit kompren istor ar peskerezh. Un tammig an traoù penaos 'voe ar peskerezh gwechall ha penaos an traoù 'neus chañchet bremañ. Amañ 'peus kartennoù post kozh hag e vo gwelet resisoc'h. Ar porzhioù gwechall, amañ 'momp 'ba an Loktudi, gwechall e chome ar bagoù a-sko, hein, amañ int a-sko war an aod. Ne oa ket kae, ne oa ket dik evel bremañ. Bremañ 'peus porzhioù hiziv. gant dour, hein, bremañ e chom ar bagoù war flod, hein, war an dour, ouzh ur c'hal, ur c'hal ez eus amañ peus ur c'hal, amañ peus ur c'he, pe a-wechoù ez eus un dik. Gwechall ar bagoù oa bihan, hein, bagoù bihan, gant lien, lien e voal, betek an eil brezel, met lakaet 'vez ur motor en hanter diouto abaoe ar bloavezhioù 1925. Ha goude ar brezel, an eil brezel ez eus bet 950 tout ar bagoù 'noa ur motor. Kazi tout. Ha bremañ 'peus bagoù brasoc'h, ha gwelet 'peus bagoù chaluterien, enfin chaluter evel enne. Enne e a labour abaoe c'hwec'h pe seizh vloaz, pemp metr warn-ugent. Hag goude, setu goude an eil brezel, al lodenn vras ar vagoù chaluterien gant ur motor, er, e Bro-Gerne e ar bagoù-se e voe anvet Malamoked. Malamok eo anv lapous deus morioù ar Su, evel ar petrel pe penaos eo Baudelaire Albatros ya ya hag bremañ ez eus bagoù brasoc'h-brasañ. Tremenet e vez bremañ gant ar re vrasañ dek pe 15 devezh er mor. E bremañ Gant ar Brexit ez eus kudennoù gant ar bagoù-se a ya 'ba ar mor keltiek giz 'vel hein, etre Bro-Saoz ha Bro-Iwerzhon. Ha peseurt pesked 'oa tapet gwechall? Un tammig bep seurt pesked, met a-raok ar brezel, an eil brezel, vez tapet bep seurt pesked e-pad mareoù resis. Ar brilli, brizilli, les maquereaux, etre ar miz Meurzh hag ar miz Even. Hag ar sardin e oa etre miz Even ha miz Here. Hag pad ar goñv e oa pesketet traoù a oa 'bar foñs gant ar chalut pesked plat, krenket ez eus mareoù 'vez. Bon. Hag bremañ peseurt pesked? Eh ben surtout pesked gwenn. Alors amañ war ar foto 'peus Boultouz, ma 'm eus soñj vat Hervé ba e prezegenn diwar-benn ar C'hunujennoù, n'oa komz tamm deus Penn-Boultouz. Hein? N'eo ket brav, n'eo ket brav. E-touez, e-touez ar vartoloded Bro-Vigoudenn ba, hag lec'h all, hein, lard d'unan bennak te 'teus ur penn-boultouz, pop, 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 ben, gwelet 'vez hein, war ar foto ur penn bras hag ur lost vihan. N'eus ket lâr ur beg bras, mais bon, memes tra. La baudroie ou la lotte, la lotte, la lotte ou la baudroie. Hag merluz, pesked plat, ha grilhed sabl, e galleg 'vez anvet les demoiselles de Guilvinec. Ar re, ar re Loktudi 'neus graet ur fazi bras, int 'neus lakaet ba INPI Fais voir petra eo INPI, Institut National de la Propriété Intellectuelle, les demoiselles de Loctudi. Ret eo gouzout war Loctudi ar grilhed sabl ha muioc'h kaset a verzet a zo grilhed sabl a teu deus an nord, a zo skornet. Bon, mar Gelveneg, grilhed sabl a zo tapet bemdez, un tammig freskoc'h. Bon, hag an istor a zo koulz, displeg a ra an istor amañ. E bremañ e ar bagoù a ya war vor e-pad ar bloaz, ar bloaz a-bezh. Ar penaos e oa tapet ar pesked gwechall e oa rouejoù, rouejoù, rouedoù, rouejoù des filets. Hein. Linennoù, lin, hein, gant higennoù, les hameçons, ha linennoù, linennoù hir, linennoù hir a zo des palangres. Hein. Zo atou, hein. Ha paneroù. kevel evit tapañ krenked grilhed, lakaet 'bar mor hag goude-se int a ye pelloc'h hag e teue n'on ket div eurvezh pe tri eurvezh goude da adsevel ar paneroù. Ha bremañ ez eus surtout bag-chaluterien hein. Hag bremañ int eus daou pe dri zardrag. Alors zardrag a zo le chalut. Hein. Gwechall n'eus komzet deoc'h deus ar malamoked. Ar malamoked n'oa ket ar zardrag a-dreñv d'ar vag, eñ da gostez. Hein. E oa pezh anvet des potences eus un tu. Hag ar pesked ben fresk e oa gwerzhet er gerioù, amañ e Rekourañs. Hein. Sur ba Lesneven e oa tud o verzañ pesked fresk ivez war ar marc'had. Ha pesked all oa lakaet 'ba friturioù. Alors fritur vez anvet dindan an anv conserverie, hein, peogwir ar pesked oa lakaet 'ba an heol, hein, evit bet fritet. Ha